Тӑхӑрвуннӑмӗш псалом. Эй, Ҫӳлти Турӑ пулӑшнипе пурӑнакан ҫын пӗлӗт ҫинчи Туррӑн хӳтлӗхне вырнаҫӗ, Турра калӗ: Эсӗ манӑн хута кӗрекенӗм, мана пулӑшаканӑм, манӑн Туррӑм сан ҫине шанатӑп тейӗ. Сана вӑл тытас теекенӗн танатинчен те ӑшна хускатакан сӑмахран та хӑтарӗ. Сана хӑйӗн хулпуҫҫийӗсемпе хӳтӗлесе тӑрӗ. Ун ҫуначӗсем айӗнче эсӗ шанчӑклӑ тӑрӑн, ун чӑнлӑхӗ хӗҫ-пӑшал пек йӗри-тавра сыхлӗ сана. Ҫӗрлехи тискертен те, кӑнтӑрла янӑ ҫӗмренрен те, тӗттӗм ҫӗрте тӗл пулан япаларан та, инкек-синкекрен те, кӑнтӑрлахи усал-тӗселтен те хӑрамӑн. Сан сулахай енчен пиншерӗн, сылтӑм енче вуншар пинӗн ӳкӗҫ, ху патна ҫапах ҫывхараймӗҫ. Эсӗ хӑвӑн куҫупа анчах пӑхса тӑрӑн ҫылӑхлӑ ҫынсене хирӗҫ тавӑрнине курӑн. Мӗншӗн тесен эсӗ манӑн шанчӑкӑм Турӑ терӗн. Эсӗ ҫӳлти Турра хӑвӑн хутна кӗрекенӳ турӑн, сан патна усал пыраймӗ, кил-ҫурту яхӑнне чир-чӗр ҫывхараймӗ. Хӑй ангелӗсене сан пур ҫулусем ҫинче те сыхлама хушӗ. Вӗсем сана алӑ ҫинче илсе ҫӳрӗҫ, уруна чула перӗнтермӗҫ. Аспидпа Василий ҫине пусӑн, арӑсланпа ҫӗлене таптӑн. Вӑл мана шаннӑшӑн ӑна ҫӑлӑп, ман ята пӗлнӗшӗн ӑна витсе тӑрӑп, мана тархасласанах илтӗп ӑна. Хурлӑхӗнче унпа пӗрле пулӑп ӑна, ҫӑлӑп ӑна, мухтава кӑларӑп ӑна, вӑрӑм кун-ҫуллӑ тӑвӑп ӑна, хам ҫӑлнине кӑтартӑп.